Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih caux yie mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh zunh nyei mienh zunh zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz caux hiuv nyei. Weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv muangx ninh nyei bou zunh Ziouv nyei kuv fienx. Yie haaix zanc maux Ziouv tipv qaqv, yie haaix zanc tuix bou Ziouv tengx, yie haaix zanc ndorpc Ziouv daaih ken, Ziouv dorh yie nitv fatv Ziouv Yesu. Yie oix tov yiem fatv Tin-Hungh, yie gengh oix hnamv yie nyei Ziouv. Maiv dungx sueih yie yangh dorngx jauv, tov dorh yie, dorh yie taux Yesu. Yiem naaiv lungh ndiev gengh kouv haic, taux nzauh nyei hnoi haaix dauh tengx, haaix dauh ndaamv yie nyei kouv naanc, kungx maaih Ziouv Yesu tengx ndaamv hnangv. Yie oix tov yiem fatv Tin-Hungh, yie gengh oix hnamv yie nyei Ziouv. Maiv dungx sueih yie yangh dorngx jauv, tov dorh yie, dorh yie taux Yesu. Yie hiuv duqv ganh gengh maux haic, taux horpc zuqc daic nyei ziangh hoc, tov Ziouv dorh yie nyei lingh wuonh taux tin-dorngh yiem Ziouv nyei nza'hmien. Yie oix tov yiem fatv Tin-Hungh, yie gengh oix hnamv yie nyei Ziouv. Maiv dungx sueih yie yangh dorngx jauv, tov dorh yie, dorh yie taux Yesu. cingx haaix hoc, cingx haaix hoc, cingx haaix hoc, oix zuqc longc noic diev cingx haaix hoc, cingx haaix hoc. Cingx haaix hoc, cingx haaix hoc, oix zuqc longc noic diev cingx haaix hoc, cingx haaix hoc. Oix zuqc ei Ging-Sou cingx haaix hoc, cingx haaix hoc, cingx haaix hoc. Oix zuqc ei Ging-Sou cingx haaix hoc, cingx haaix hoc. Cingx haaix hoc, cingx haaix hoc, oix zuqc ei Ging-Sou cingx haaix hoc, cingx haaix hoc. Oix zuqc bun hnyouv Ziouv cingx haaix hoc, cingx haaix hoc, cingx haaix hoc. Oix zuqc bun hnyouv Ziouv cingx haaix hoc, cingx haaix hoc. Cingx haaix hoc, cingx haaix hoc, oix zuqc bun hnyouv Ziouv cingx haaix hoc, cingx haaix hoc. Oix zuqc maaih ziepc zuoqv hnyouv buangh Ziouv cingx haaix hoc, cingx haaix hoc. Oix zuqc maaih ziepc zuoqv hnyouv buangh Ziouv cingx haaix hoc. Cingx haaix hoc, cingx haaix hoc, oix zuqc maaih ziepc zuoqv hnyouv buangh Ziouv cingx haaix hoc. Ziouv aac, yie ziepc zuoqv oix hlo yiem Ziouv ganh hnangv, cingx haaix hoc. Ziouv aac, yie ziepc zuoqv oix hlo yiem Ziouv ganh hnangv. Cingx haaix hoc, cingx haaix hoc, Ziouv aac, yie ziepc zuoqv oix hlo yiem Ziouv ganh hnangv. Yie mbuo zaangc Diex Tin-Hungh, laengz zingh haic Ziouv weic meih nyei en, bun yie mbuo ih hnoi aengx haih maaih maengc ziangh, haih daaih fu-sux Ziouv. Yie mbuo za'gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh weic meih bun yie mbuo yietc zungv laanh laanh maaih qangx yiem naaiv norm maengc haih genv sienx kaux Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo a'hneiv dorh a'jang yie mbuo haiz taux yie mbuo nyei dorc yaac fih hnangv nyei haih oix genv sienx kaux Tin-Hungh. Laengz zingh haic Ziouv, meih nyei en za'gengh jangv haic bun yie mbuo. Yiem naaiv norm maengc meih oix yie mbuo laanh laanh hnoi-hnoi fu-sux Ziouv mingh wuov douc, bun yie mbuo haih hlo sienx kaux Ziouv, bun yie mbuo nyei sienx fim haih henv. Mv gunv yie mbuo zuqc buangh zuqc ziex nyungc fai yiem maengc haih daaih seix yie mbuo nyei hnyouv fai maaih ziex nyungc nyei haih daaih bun aqc bun yie mbuo maengc, mv baac yie mbuo haih sienx kaux meih, haih bangc kaux meih. Yie mbuo za'gengh laengz zingh haic Ziouv bun yie mbuo maaih qiex haih ceng Ziouv. Zanc yie mbuo daux gaux dengv Yesu nyei mbuox, aamen. Korv-lienh yie mbuo dauh Zaangc Diex, yie bieqc taux Ziouv nyei singx dingc, gueic jiex ndau yaac suonv hnyouv nyei yiem Ziouv nzauh. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, koi mingh wuov Gaa^laa^tie Sou da'5 zaang 16 yiemc mingh taux 26 yiemc. Jiex daaih wuov naaic mbuo doqc taux deix camv nyei oc. 16 yiemc mingh taux 26 yiemc mbuo koi taux naaic, mv baac ih hnoi lengc jeiv nyei yie gorngv taux i yiemc Ging-Sou hnangv, 22 mingh taux 23 oc, weic zuqc jiex daaih yie doqc camv nyei taux naaiv. Ih hnoi yie gorngv taux Singx Lingh ziangh nyei biouv, naaiv benx da'nyeic ginc, the fruit of the Spirit oc, da'nyeic ginc. Bun mbuo mangc taux oc, part 2. Mbuo juangc jienv hoqc taux buo nyungc biouv oc. Mbuo hoqc taux maaih noic, maaih hnyouv korv-lienh, zoux longx nyei sic. Jiex daaih mbuo hoqc taux da'yietv ginc mbuo hoqc taux hnamv oc, njien-youh baengh orn, jiex daaih norm buoqc zaangc. Liuz ih hnoi mbuo hoqc taux maaih noic, maaih korv-lienh, maaih zoux longx nyei sic. Mbuo mienh nyei waac gorngv Singx Lingh ziangh nyei biouv, mv baac maaih eix leiz gorngv weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh, Singx Lingh njiec daaih zoux gong yiem mbuo nyei maengc, mbuo nyei maengc haih hinc mv deix fiem-fingx cuotv daaih. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Gaa^laa^tie Sou da'5 zaang 22 taux 23 ninh gorngv, mv baac Singx Lingh bun nyei se, mbuo mienh waac hnangv nor gorngv, mv baac Gikc waac gorngv Singx Lingh ziangh nyei biouv se bun mienh maaih hnyouv hnamv mienh. Janx-Gikc waac gorngv oc, maaih hnamv, bun mienh maaih njien-youh, maaih baengh orn, maaih noic, maaih hnyouv korv-lienh mienh, zoux longx nyei sic, maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, zoux hnyouv suonc, haih gunv duqv ganh. Naaiv deix yietc zungv jauv leiz-latc maiv haangh. Ninh gorngv mv maaih haaix nyungc dangv jienv deix oc, weic zuqc meih mbuo sienx Tin-Hungh maaih Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc naaic, horpc zuqc ziangh mv nyungc biouv. Mbuo nyei maengc naaic horpc zuqc maaih mv nyungc fiem-fingx cuotv daaih. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux tov Tin-Hungh bun mbuo oc gengh haih ziangh mv nyungc biouv. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih. Yie mbuo ganh nyei qaqv yie mbuo mv haih zoux, yie mbuo ganh buonv zeic yie mbuo mv haih zoux, yie mbuo ganh mv haih yienc. Mv deix yietc zungv biouv naaiv se Singx Lingh ziangh yiem yie mbuo maengc. Singx Lingh zoux tong yiem yie mbuo maengc hnangv, weic zuqc yie mbuo nyunc ei meih nyei waac. Singx Lingh dorh meih nyei waac yiem naaiv Ging-Sou yienc yie mbuo nyei maengc, dorh yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo gauh zuangv meih, weic bun meih mbuo gauh duqv njang-laangc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Mv daan hnangv, yaac laengz zingh Ziouv bun yie mbuo maaih qangx yietc zungv gapv zunv nyei naaiv daaih hoqc meih nyei waac. Yie mbuo maaih ziex dauh maaih ziex nyungc kuonx hnyouv, maaih deix mv duqv yiem naaiv, Zaangc Diex, maaih ziex nyungc sic yiem ninh mbuo nyei maengc. Ziouv hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc. Ziouv meih hiuv duqv ninh mbuo, Ziouv meih yaac cau fiem taux ninh mbuo. Ziouv meih haih tengx nyungc-nyungc, Zaangc Diex. Ei meih nyei za'eix, yie mbuo laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Meih nyei hnamv se dunh yunh bun taux yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Yie mbuo gengh mv maaih haaix dauh hnangv Ziouv, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, bun yie maaih qangx zunh Ziouv nyei waac. Tov Ziouv dorh nyei nzuih gorngv Ziouv nyei waac, mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac. Tov Ziouv dorh muangx nyei mienh haih haiz Ziouv nyei waac. Maiv gunv ninh mbuo maaih haaix nyungc yiem ninh mbuo nyei maengc, maaih haaix nyungc kuonx hnyouv fai ni, bun ninh mbuo haih tutv njiec nyungc-nyungc daaih, bun Ziouv nyei waac haih bieqc taux ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo nyei hnyouv haih zaangh duqv Ziouv nyei waac, haih dorh mingh longc duqv horpc yiem ninh mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Gorngv taux Singx Lingh ziangh nyei biouv oc, fai Singx Lingh zoux nyei gong yiem sienx Tin-Hungh mienh nyei maengc. Gorngv ziangh biouv naaic hnangv nor, Singx Lingh zoux nyei gong yiem mbuo sienx Tin-Hungh mienh, dongh mbuo sienx Tin-Hungh norm ziangh hoc Singx Lingh bieqc daaih zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Maaih nduoh nyungc biouv oc, fai maaih nduoh nyungc fiem-fingx dongh mbuo mangc duqv cing nyei. Jiex daaih mbuo juangc jienv hoqc taux buo nyungc, dongh maaih deix mv duqv daaih yie mbuox taux mbuo. Jiex daaih mbuo hoqc taux da'yietv ginc mbuo hoqc taux hnamv, njien-youh caux baengh orn oc. Se gorngv mbuo maaih Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv, mbuo maaih njien-youh, mbuo maaih baengh orn. Weic zuqc haaix nyungc duqv njien-youh baengh orn? Weic zuqc mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Weic mbuo sienx kaux Yesu Giduc, mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, mbuo mv zuqc zoux ninh nyei win-wangv. Liuz mbuo ziouc duqv maaih njien-youh, mbuo maaih baengh orn yiem mbuo nyei maengc. Mv gunv mbuo nyei maengc maaih haaix nyungc sic, maaih haaix nyungc naanc zingh, maaih haaix nyungc kuonx naanc fai ga'nyiec maaih nyei, mv baac gu'nyuoz maaih njien-youh baengh orn nyei. Naaiv se benx sienx Tin-Hungh mienh duqv weic zuqc Tin-Hungh bun daaih. Naaiv se sienx Tin-Hungh mienh caux Tin-Hungh hnangv haaix maaih jiu tong nyei. Mbuo caux Tin-Hungh jiu tong se maaih njien-youh, maaih baengh orn, maaih hnamv nyei jauv. Mv baac ih hnoi benx da'nyeic ginc oc, Singx Lingh ziangh nyei biouv se bun mbuo mangc taux juangc jienv hoqc taux oc, maaih noic, maaih korv-lienh mienh, maaih zoux longx nyei sic. Yesu ganh gorngv ninh, mbuo haih ziangh biouv gitv oc, weic zuqc mbuo ziangh jienv ninh. Mbuo haih ziangh jienv ninh naaic weic zuqc mbuo ei ninh nyei waac zoux. Hnangv nor, mbuo oix maaih naaiv deix fiem-fingx yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Zorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux oc, naaiv deix Tin-Hungh nyei waac haih yienc mbuo nyei maengc daaih, haih zuangv ninh camv jienv mingh, haih ziangh naaiv nyungc biouv. Mbuo nyei maengc naaiv oc, gorngv taux maaih noic, maaih hnyouv korv-lienh, caux maaih zoux longx nyei sic, naaiv yietc nyungc jienv nyei yiem mbuo nyei maengc. Mv daan hnangv, mbuo maaih ziangh hoc naaic, mbuo haih ziangh biouv nyei. Mv baac mbuo haih ziangh biouv naaic, nduqc nyungc biouv naaic mbuo haih bangc kaux Tin-Hungh hnangv. Yie gorngv mbuox mbuo, biouv naaic mv zeiz gorngv haaix nyungc haih zoux duqv cuotv, kungx Singx Lingh haih hnangv, haih zoux duqv cuotv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo haih ziangh biouv weic mbuo bangc kaux Singx Lingh. Mbuo haih ziangh biouv weic mbuo bun Singx Lingh gunv jienv mbuo nyei maengc. Ninh hnangv nor gunv oc, ninh dorh Tin-Hungh nyei waac daaih yungz jienv mbuo nyei maengc, dorh Tin-Hungh waac daaih goux jienv mbuo nyei maengc, dorh jienv mbuo nyei maengc. Ging-Sou ninh gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac weic zuqc mbuo bun Tin-Hungh nyei waac buangv nzengc mbuo nyei maengc. Hnangv zuqc mbuo mangc Ko^lo^si Sou 3 zaang 16 yiemc, mbuo mangc wuov E^fe^so Sou 5 zaang 18 yiemc naaic gorngv duqv mengh nyei. Mbuo ei Singx Lingh dorh mbuo, ei jienv Tin-Hungh nyei waac, wuov nzunc hnoi mbuo nyei maengc ziouc haih ziangh biouv. Zaangc Diex, Ging-Sou ninh gorngv Zaangc Diex se benx zoux goux huingx nyei mienh. Oix ndiangx ziangh biouv, ndiangx oix zuqc zuangx yiem lungh qiex nongx nyei dorngx. Sortv mbuo zuangx oc, mbuo naaic zoux ndeic nyei mienh, mbuo maaih huingx nyei mienh, mbuo maaih, mv gunv mbuo zuangx haaix nyungc baac, mbuo zuqc maaih lungh qiex zuangx duqv horpc nyei ziangh hoc. Mv daan hnangv, mbuo zuqc maaih buonc, maaih wuom oc. Wuom naaic maaih an camv yaac haih hoic, an zoqc yaac haih hoic, mv gaux. Mbuo zuqc maaih Ziouv nyei waac yungz mbuo, zuqc maaih jiu tong daux gaux caux Zaangc Diex yungz naaic hnangv buonc nor. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv mbuo zuangx ga'naaiv, mbuo zuqc an wuom, zuqc an buonc, zuqc baeng miev ziex ziex nyungc nyei oc, hnyapv miev ziex nyungc nyei. Sienx Tin-Hungh mienh mv baac zuqc hnangv nor nyei. Mbuo zuqc bun Tin-Hungh nyei waac hnangv buonc nor daaih yungz mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc caux Tin-Hungh gorngv waac oc, mbuo zuqc zanc-zanc hnangv nor jiu tong caux Zaangc Diex. Weic naaiv oc, yiem mbuo nyei maengc mbuo yaac zuqc baeng nqoi ziex nyungc im nyei jauv yiem mbuo nyei maengc, bun miev oc, Ging-Sou gorngv hnangv miev nor baeng cuotv yiem mbuo nyei maengc liuz, bun miev mv ziangh daaih hoic mbuo nyei maengc. Hiuv duqv nyei oc, gaeng-zuangx camv mbuo mv baeng miev cuotv nor, miev lamz jienv ziex nyungc gaeng-zuangx, ziex nyungc lai. Mbuo hiuv duqv naaic nyei. Ging-Sou ninh gorngv dorh naaiv daaih beiv taux mbuo nyei maengc naaic zuqc hnangv nor. Zaangc Diex naaic ninh goux huingx nyei mienh. Goux huingx maaih ziangh hoc naaic ninh zuqc baeng miev yiem mbuo nyei maengc. Mv baac maaih ziangh hoc camv yaac mbuo bun wuom, mbuo mv bun wuom uix mbuo ganh. Ging-Sou ninh gorngv hnangv ndiangx longx ziangh jienv wuom-hlen nor, wuom zanc-zanc uix jienv ninh mbuo. Tin-Hungh nyei waac hnangv wuom nor uix mbuo, uix ndiangx, benx wuom hnangv nor, uix lai, uix ziex nyungc dongh mbuo zuangx nyei. Maaih Ziouv nyei waac yungz, maaih caux jiu tong, weic naaiv mbuo nyei maengc se daaih haih ziangh biouv gitv yiem mbuo nyei maengc. Biouv cuotv daaih biux mengh taux ndiangx oc. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh naaic, mbuo nyei biouv oix zuqc cuotv daaih biux mengh taux ndiangx nyei jauv. Naaiv naaic yietc nyungc jienv nyei oc, mbuo mangc taux, corc maaih zungh ndiangx yie mv hiuv duqv oc, mv baac yie gorngv bun mbuo mangc gaax oc. Maaih dauh mienh naaiv ninh zuangx ndiangx daaih oc. Biouv naaic zoux haaix nyungc ninh zuangx oc? Ninh zuangx daaih biouv longx gorx yie nyei biouv, mv baac ninh mv nyanc. Ninh zuangx deix biouv daaih mv gunv ba'jaauh fai ni, haaix nyungc biouv fai ni, zuangx daaih nzueic gorx hlo gorx, yietc norm hlo gorx zanc siqv nguaih yangh nyei oc. Mv baac ninh mv nyanc, ninh mangc, ninh an jienv wuov mangc hnangv, mangc mangc douc nor bun deix biouv hlo naaic ndortv nzengc ziex norm daaih. Ninh nzaaux deix biouv daaih mingh dorh mingh guangc mi'aqv. Maaih deix gorngv maaih mienh hnangv nor fai? Mv maaih oc. Mv maaih haaix dauh zuangx biouv daaih an jienv ndau mangc liuz bun ninh cuotv daaih ndortv guangc oc. Mbuo zuangx biouv daaih zuqc nyanc. Singx Lingh bun nyei biouv yaac fih hnangv nyei oc. Mbuo maaih nyungc fiem-fingx, maaih nyungc biouv naaiv mv zeiz gorngv weic tengx mbuo ganh hnangv, weic oix bun mienh duqv buatc taux Tin-Hungh nyei mbuox. Weic naaiv oc, Ging-Sou ninh gorngv jienv oc, yiem Gaa^laa^tie Sou naaiv ninh gorngv, Singx Lingh ziangh nyei biouv naaic weic bun mbuo taaih Zaangc Diex. Mbuo maaih mv deix sic naaiv oc, weic zuqc bun mbuo taaih Zaangc Diex. Da'yietv nyungc biouv mbuo mangc taux oc, ih hnoi nyei mv nyungc biouv naaiv jienv bun mbuo mangc taux Janx-Gikc waac. Da'yietv mbuo mangc taux gorngv Singx Lingh ziangh nyei biouv se maaih noic. Jiex daaih mbuo hoqc oc, hnamv njien-youh baengh orn mi'aqv. Naaiv benx da'feix nyungc biouv. Mv nyungc biouv naaiv benx dongh wuov suonc, mbuo mienh waac gorngv maaih noic. Janx-Gikc waac ninh gorngv taux gorngv makrothumia. Makrothumia Janx-Gikc waac naaic, Meiv Guoqv nyei waac gorngv patient fai long suffering. Janx nyei waac maaih eix leiz gorngv, mv joux waac naaiv mbuo mienh waac naaiv mbuo gorngv, o, mbuo maaih noic naaic hnangv, maaih noic naaic maaih camv nyei maaih noic oc, maaih noic naaic maaih nongx nyei noic, maaih waaic nyei noic. Mv baac Janx nyei waac naaic maaih eix leiz gorngv diev duqv lauh fai zuov duqv lauh. Mv zeiz gorngv mbuo qiemx zuqc diev fai qiemx zuqc zuov oc, mv baac mbuo ginv wuov nyungc aqv. Naaiv naaic hnangv nor, maaih deix naaic yie diev duqv, yie diev oc, diev lauh haic. Mv dauh mienh naaiv hoic yie, mv dauh mienh naaiv zoux nyungc mv benx bun yie, mv baac yie diev lauh haic naaic yie ginv zoux naaic, mv zeiz dongh naaic. Mv nyungc naaiv mv zeiz gorngv mbuo zuqc ginv nor, mv baac mbuo maaih nyungc fiem-fingx cuotv daaih. Mv zeiz gorngv yie diev duqv lauh, zuov duqv lauh weic zuqc yie hnangv nor zoux, mv baac mbuo maaih noic. Naaiv mbuo buatc nyei oc, diev naaiv yie mbuo mangc taux nor mbuo gorngv maaih haaix nyungc noic diev hnangv nor diev oc, diev duqv lauh zuov duqv lauh oc. Gorngv naaiv nor deix baav mbuo gorngv hnangv nor zuov oc, yie bun mbuo mangc taux mienh buonv mbopv nyei mienh oc. Yie mv mingh buonv mbopv ih hnyangx, mv baac yie haiz maaih deix mienh gorngv oc, ninh mbuo gox baan zaux mun yangh duqv jauv, mingh taux zueiz jienv wuov ndoqc hlen, zuov jienv i buo norm ziangh hoc mangc gaax mbopv daaih fai haaix dauh daaih taux zuov jienv naaic buonv duqv dauh laengz zueiz jienv wuov zuov yietc norm ziangh hoc, deix baav yietc hnoi zueiz jienv wuov zuov. Ninh mbuo gengh maaih noic gorx, yie naaic zueiz jienv zuov mv duqv oc, zueiz dangh nor mbuo nyei qorng ngaatc yie, mv hiuv duqv zoux haaix nyungc bei. Yie naaic yie zuqc zanc-zanc dongz jienv mingh oc, weic naaiv yie mv haih hnangv mienh nor. Mienh naaic gaax yie, nyei hnoi maaih dauh mienh naaic gaax yie, Dorn aac, meih mbatc mbiauz nyei fai? Yie gorngv, yie dongh wuov zanc mbatc free wuov duqv liuz hnangv, taux zanc mv mbatc jiex. Ninh gorngv zoux haaix nyungc? Yie gorngv, yie naaic mv hiuv duqv zoux haaix nyungc, yie mv haih zueiz jienv wuov dauh zuov. Mbatc mbiauz maaih zuqc zueiz jienv wuov zuov naaic, yie mv haih, yie zanc-zanc zuqc dongz jienv zuqc mingh jienv. Mv baac mv nyungc noic naaic hnangv nor, mv zeiz gorngv yie oix fai hnangv nor. Naaic hnangv meih zuov mbopv nor, weic zuqc meih ginv, meih hiuv duqv meih oix oc. Meih mv zuov nor, mbopv mv daaih, meih dongz nor mbopv tiux aqv. Meih mv zuov jienv nanv jienv diux nor, maiv mbiauz nyanc. Meih maaih mv nyungc suonc hnyouv, maaih mv nyungc noic diev jienv. Baulo gorngv Tin-Hungh naaic bun mienh maaih mv nyungc noic. Mv baac mv nyungc noic naaiv mv zeiz zuov mbopv zuov mbiauz hnangv. Mv baac mv nyungc noic naaiv ganh nyungc deix nyei bun mbuo oc. Mv nyungc noic naaiv bun mbuo haih diev duqv lauh, bun mbuo haih zuov duqv lauh, bun cing dongh mbuo duqv njoux nyei mienh. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh nyei en jaaix haic, ninh yaac hnyouv ndaauv, maaih noic, mv baac meih mangc piex fai? Meih maiv hiuv duqv se Tin-Hungh nyei en oix dorh meih goiv hnyouv fai? Lomaa Sou 2 zaang 4 yiemc oc. Ging-Sou ninh gorngv weic zuqc Tin-Hungh naaic ninh maaih noic, ninh hnyouv ndaauv bun mbuo. Mbuo hnamv gaax, maaih mbu'ziex dauh mienh mbuox jiex Tin-Hungh nyei jauv mbuo oc. Maaih ziex nzunc yie wuov zanc faix ziangh hoc yie mingh mangc oc, oix mangc gorngv fangx-nangh. Weic mbuo deic-bung naaic mv maaih oc, buatc fangx-nangh ninh mbuo bungx cuotv Yesu, ninh mbuo ding jienv Yesu, yiem hnyouv hnamv gorngv, Yesu naaic gengh henv gorx nor, hnangv nor zuqc hnangv nor. Mv hiuv duqv gorngv Yesu oix zuqc daic weic nyei zuiz. Liuz ziex hnyangx yie naaic yie buatc daaih mv baac yie daaih mv sienx Tin-Hungh. Tin-Hungh maaih noic gorx zanc-zanc korv-lienh jienv yie, goux jienv yie mbuo, yietc kang jiex kang horngh jienv yie mbuo oc. Mv gunv yie mbuo biaux mingh haaix ndau oix leih go Tin-Hungh, mv baac Tin-Hungh horngh jienv yie mbuo, horngh jienv yie mbuo mv guon jienv ziex norm gaengh. Zoux mingh zoux daaih mv haih fungc zoux aqv, zuqc horngh taux sunx mingh liuz bun yie mbuo haih zieqv duqv Tin-Hungh. Tin-Hungh gengh ndongc naaiv maaih noic bun taux mbuo, bun mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv naaic, Tin-Hungh nyei en naaic jaaix haic, ninh hnyouv ndaauv, ninh maaih noic. Mv nyungc noic naaic, Tin-Hungh maaih noic bun mbuo ndaauv nyei, bun mbuo maaih qangx haih sienx kaux ninh. Mbuo maaih noic nyei fiem-fingx naaic aqc duqv maaih oc. Hnangv yie gorngv, yie naaic yie mv maaih noic nyei fiem-fingx. Yie zueiz jienv ndau naaic yie zueiz mv duqv lauh oc. Hnangv yie gorngv nor, mingh saau lomc, mienh gorngv, meih zueiz jienv naaiv zuov mbopv oc. Yie gorngv, mv siau, yie daaih yangh jienv jauv haeqv mbopv biaux nzengc mi'aqv. Mienh gorngv heuc mbatc mbiauz nor, yie daaih mv haih zueiz, zorqv ninh mbuo niouv jienv nzangv jiex ndau ziex ndau, yie bieqc jienv nzangv haih nziaauc nor yie oix nyei oc. Mv baac se gorngv gengh zueiz jienv ndoqc hlen zuov nor, yie mv maaih noic zuov, weic zuqc yie mv maaih naaiv deix ziangh hoc. Yie mv haih zueiz jienv dingc zuov nyei. Yie hiuv duqv mbuo maaih ziex dauh maaih noic nyei mienh. Hnangv yie gorngv naaic, yie ganh mv maaih noic nyei mienh. Maaih noic hiuv duqv duqv noic fai maaih noic naaiv gengh aqc nyei bun mbuo. Pou-tong mienh naaic mbuo qiex jiez siepv. Pou-tong mienh naaic ninh mbuo huaang oc, nyutc zeiv oc. Hnangv yie nor, yie niouv jienv cie bieqc maaiz huox oc, ninh mbuo maaiz ga'naaiv nyanc. Nyei fu'jueiv gorngv, duqv cuotv cie haic, mv zuqc cuotv naaic, niouv jienv mingh drive thru. Bieqc wuov ninh mbuo maaiz ga'naaiv nyanc nyei dorngx duqv naaic, yie zuov jienv sangx hamburger, gorngv yie zuqc longc mbu'ziex norm French fry, zuqc longc haaix nyungc, zueiz jienv zuov oc. Liuz maaih jienv mv lauh lorqc, 1 นาที hnangv baac buatc janx cie mingh. Norm dorngx naaiv se daaih mv maaih janx daaih nyanc maah, weic zuqc zuov ndongc naaiv lauh. Aengx niouv mingh kangx kang, qiex jiez haic, bungx cie daic mingh zueiz jienv zuov, yaac mv buatc janx taux. Aav, janx mingh zorqv jai fai zuqc mingh zin deix jai naaiv, zuqc mingh lorz norm siang-jai daaih zoux fai ni, hnyouv zungv hnangv nor hnamv taux aqv. Mv maaih noic aqv. Jiez sin daaih ngopv janx oc, gorngv mingh gorngv daaih liuz zuov taux taux yie oc, zien-zien lauh oc, mangc zuqc maaih yietc buon i buon hnangv baac weic zuqc yie mv oix zuov, mv maaih noic aqv. Mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. A'hnoi yie mingh zorqv ndie nor, yie niouv jienv taux norm dorngx mi'aqv, maaih nduqc dauh janx yie mv ngaanc hnangv, zuov jienv lauh gorx yaac mv buatc norm cie mingh. Zuov gorx zuov mv duqv nor, yie niouv cie dingh jienv liuz bieqc gu'nyuoz lorz ndie nor. Bieqc gu'nyuoz mi'aqv, mv maaih dauh janx nyei gu'nyuoz, ga'nyiec maaih nduqc dauh hnangv. Yie bieqc taux gu'nyuoz mangc gingx cuotv buatc taux yie nyei turn mi'aqv oc. Yie gorngv, yaac bieqc daaih nor, mingh taux ndie nor gorngv mv maaih meih ndie, mv maaih noic zuov. Yie zuov jienv yietc buon naaic, mv maaih, mangc deix mong deix mbuox janx gorngv yie zuov mv duqv meih aqv. Mbuo mv maaih morqc daaih mbuo deix mangc oc. Daaih zeiz nyei norm-norm ziangh hoc. Mbuo nyei maengc gorngv taux gorngv maaih noic naaiv yietc nyungc duqv Singx Lingh bun nyei fiem-fingx. Mbuo maaih deix mienh oc, haaix jangx mv huaang mv heix nor. Mv baac mv zeiz gorngv mv huaang mv heix nyei, ninh mbuo maaih noic. Yie horpc zuqc hoqc maaih noic oc, weic zuqc yie naaic dongh huaang nyei nyungc mienh, zoux deix hnyouv mingh ndau mv mangc nongx. Sienx Tin-Hungh mienh oc, weic Baulo ninh gorngv taux gorngv, ninh gorngv ninh tengx jiu-baang oc, mv zeiz gorngv yie ganh mv maaih noic hnangv. Mv norm jiu-baang heuc Lomaa jiu-baang, mv baac ninh mbuo mv baac mv maaih noic. Weic naaiv Baulo ninh gorngv, yie tengx norm jiu-baang tov Tin-Hungh, ninh gorngv, tov ceix bun meih mbuo maaih noic diev yaac orn meih mbuo nyei hnyouv nyei Tin-Hungh tengx meih mbuo zuotc Yesu Giduc nyei nyungc zoux, ziouc bun meih mbuo dongh diuc hnyouv. Lomaa Sou 15 zaang 5 yiemc ninh gorngv, bun mbuo maaih noic weic zuqc mbuo haih zuotc Yesu maaih noic. Se gorngv Yesu mv maaih noic nor, yiem ziepc nzaangc jaax ninh mv daic mv ding weic mbuo. Ninh gorngv, yie mv maaih noic diev. Mbuo mv haih duqv njoux oc, weic zuqc ninh maaih noic diev. Baulo gorngv heuc mbuo oix zuqc zuotc ninh nyei nyungc zoux maaih noic. Naaiv naaic benx Singx Lingh nyei biouv nyungc, dongh mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei fiem-fingx nyungc dongh maaih noic nyei. Yie hiuv duqv maaih ziex dauh mienh oc, zinh ndaangc ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo gengh jiex beqv nyei zoux ziex nyungc nyei, zoux mv dien hnyouv aac, njutc njutc mv njutc njutc wuov ndau. Mv baac ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh daaih liuz, Singx Lingh gengh zoux gong yiem ninh mbuo hnyouv, ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh gengh maaih noic bun ninh mbuo, Tin-Hungh gengh suonc hnyouv bun ninh mbuo, buatc ninh mbuo gorngv nyei waac gengh yienc nzengc. Ninh mbuo zoux nyei sic gengh yienc nzengc. Naaiv nyungc jienv nyei bun mbuo mangc taux Singx Lingh ziangh nyei biouv oc. Mbuo zuqc maaih noic oc. Maaih noic maaih i nyungc, maaih noic zuov Ziouv. Mv daan gorngv zuov dongh longx nyei sic. Maaih deix mienh gorngv, se gorngv yie maaih noic nor, Tin-Hungh zoux haaix nyungc yie zuov Tin-Hungh, zuov ninh nyei nyungc-nyungc nyei eix bun yie. Mv baac mbuo yaac zuqc maaih noic diev, maaih i nyungc oc. Maaih nyungc oix zuqc maaih noic zuov Tin-Hungh, maaih noic diev dongh yie buangh zuqc nyei sic. Maaih mienh camv nyei oc, ninh mbuo buangh zuqc nyei sic naaic ninh mbuo diev mv duqv oc. Buangh zuqc mv dien hnangv, ninh mbuo cai Tin-Hungh gorngv, daaih Tin-Hungh gengh longx nyei fai bun yie? Tin-Hungh haih tengx nyei fai? Nor mbuo buatc nyei hnangv maaih dauh mienh nor, ninh gorngv bueix juov 38 hnyangx bueix juov mbai mingh nor, maaih noic nyei fai oc? Mienh daaih oix nongx nyei fai nor, maaih haaix nor dau? Mbuo zuqc mv gunv gorngv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic oc. Camv nyei oc, mbuo qiex jiez taux mbuo buangh zuqc nyei sic. Mbuo mv gunv gorngv mbuo buangh zuqc ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc, yietc nyungc jienv nyei oc, mbuo haih diev duqv yiem mbuo buangh zuqc nyei, weic zuqc mbuo zuotc Yesu nyei nyungc zoux. Ging-Sou ninh gorngv camv nyei yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 13 zaang da'4 yiemc ninh gorngv, se gorngv hnamv mienh ziouc zoux duqv hnyouv ndaauv yaac zoux longx bun mienh. Mbuo maaih noic diev naaic benx nyungc hnamv nyei fiem-fingx oc. Zorngv mbuo doqc Ko^lin^to Sou nor, mbuo gorngv taux hnamv, ninh gorngv hnamv zoux hnyouv ndaauv, hnamv korv-lienh mienh, hnamv mv a'hneiv waaic sic, hnamv ziex nyungc nyei oc, hnamv nyei fiem-fingx. Mv baac yietc nyungc maaih noic naaic, hnamv nyei fiem-fingx, weic zuqc mbuo maaih yiem Tin-Hungh oc. Yie hnamv taux yietc nyungc, yie buatc maaih ziex dauh zinh ndaangc zorngv mbuo gox baan nor, mbuo ziex nyungc nyei, zoux deix haaix nyungc horpc nor, mbuo qiex jiez daaih fai mbuo njutc dangh fai nor daaih haih noic duqv, haih tengx duqv oc. Naaic benx yietc nyungc mbuo zinh ndaangc mbuo zoux nyei, bun taux mbuo nyei auv fai ni, mbuo nyei fu'jueiv fai ni, mbuo laaic duqv gorngv waac qiex faix nor daaih nor gauh mv a'hneiv fai gauh mv gamh nziex, qiex jiez nor gauh gamh nziex fai. Mv baac yie sienx yie gorngv maaih nyungc buatc zien qaqv naaic dongh maaih noic nyei mienh. Gorngv waac faix, yie buatc maaih dauh mienh nor, ninh gorngv waac faix nyei, mv zuqc gorngv qiex jiez oc, mv baac ninh gorngv waac faix nyei, mv baac ninh mbuo zieqv duqv nyei. Camv nyei mienh hnangv nor, zoux hnyouv ndaauv fai maaih noic naaic, mbuo buangh zuqc nyei sic dongh yiem mbuo zoux deix naaiv, mv gunv gorngv haaix nyungc hoic zuqc mbuo oc, hungh heic nyei bun mbuo, se gorngv mbuo maaih nyungc biouv, maaih noic diev, mbuo maaih nyei fai oc? Wuov zuqc hnoi mbuo naaic gaax, mbuo maaih noic zuov Tin-Hungh nyei fai? Mbuo maaih noic diev dongh mbuo buangh zuqc nyei fai? Mbuo naaic gaax, mbuo maaih noic bun mbuo nyei hmuangv doic nyei fai? Mbuo nyei fu'jueiv faix nor, mbuo maaih fu'jueiv faix jiex daaih nor, mbuo hiuv duqv oc, duqv nyei nzunc baav meih doqc jienv sou fai ni, meih zoux jienv haaix nyungc jienv gorx, meih gorngv jienv phone fai meih gorngv nyei phone naaic jienv gorx. Mv baac mbuo nyei fu'jueiv, Daeh, daeh, maah, maah, guoqv, guoqv, ong aqv, ong aqv, daaih muoqv meih buoz, yaac maiv noic, duqv klo, duqv klo, mingh deix, mingh deix. Yie gorngv naaic mbuox mbuo weic zuqc yie ganh nzunc baav hnangv nor. Doix jienv yie gorngv phone nyei ziouc fai doix jienv yie zoux haaix nyungc fai nor, nyei fu'jueiv daaih caux yie gorngv. Nor mbuo hnamv taux maiv noic nor mbuo gorngv, Ov, a'hnoi oc, yie zoux jienv nyei sou, yie mborqv jienv nyei zeiv oc. Doix jienv norm ziangh hoc yie gengh hnamv duqv ndo jiex nyei dorngx nyei hnyouv, yie mv oix haaix nyungc daaih nyauv zuqc yie oc. Nyei dorngx gorngv, Daeh, daeh, daaih mangc gaax yie, yie zoi cingx daaih nongc zeiv zoi cingx daaih zoi. Daaih mangc maah, daaih mangc maah. Yie hnamv jienv zoux naaiv, ninh gorngv nzunc, yie hnamv jienv gorngv yie mv oix la'kuqv yie zoux nyei. Mv baac yie aengx gorngv nzunc, yie gorngv, Ov, naaic mv jienv oc. Yie mborqv naaiv daaih yie nzuonx mingh yie aengx hnamv duqv tong daaih mborqv nyei. Mv baac ninh zoi naaiv daaih ninh mv zoi hnangv nor mi'aqv. Yie dingh jienv mingh mangc, ninh a'hneiv gorx ninh zoi cingx daaih hnangv nor nor zoi. Weic naaic nduqc norm dorngx yie dingh jienv oc, ninh zieqv duqv gorngv nyei ziangh hoc naaic jienv bun ninh. Mv gunv gorngv hnangv nor baac, yie gorngv duqv daaih nyauv yie, mv maaih noic oc. Naaiv yie gorngv taux yie ganh nyungc zeiv bun mbuo mangc taux oc. Mbuo nyei maengc naaic maaih ziex nzunc lorqc, mv daan hnangv mbuo nyei domh mienh fai ni, mbuo nyei maa fai ni, nyungc zeiv oc. Nyei maa mbuo naaic fai, Ov, dorn aah, yie jangx zuqc yie gomv norm biauv-dorn mbuo buatc nyei oc. Biauv-dorn yie mbuo biauv, nyei maa mbuo biauv nqa'haav wuov naaic, yie haaix zanc nzuonx daaih naaic, yie zoux gong yie nzuonx daaih yietv njiec biauv hnangv, deix baav zungv gaengh duqv dingh hnangv. Nyei maa gorngv, Dorn aah, mingh gomv dangh aah. Mv zeiz nor dangh naaiv duih mbiungc aah, dangh naaiv hnangv nor hnangv nor naaic, yie yietv zueiz njiec hnangv ninh gorngv mi'aqv oc. Zoux gau zoux taux ziangx mi'aqv oc. Liuz ih zanc ninh haaix zanc buatc nor ninh jangx taux naaic. Se gorngv ninh yietv gorngv liuz yie qiex daaih gorngv liuz nor ninh haaix zanc bieqc norm liuh nor ninh jangx taux wuov zanc yie heuc nyei dorn gomv ninh daaih ngopv jienv zoux. Zoux deix mv oix zoux longx, mv baac yie laengz zingh Tin-Hungh nyei oc, bun yie diev jienv hnangv nor zoux. Da'nyeic nyungc mbuo mangc taux ih hnoi benx da'hmz nyungc biouv. Singx Lingh ziangh nyei biouv maaih korv-lienh hnyouv. Maaih mouz laanh mienh mbuo qiemx zuqc naaiv oc. Mbuo qiemx zuqc maaih, maaih nyei mv baac mbuo qiemx zuqc tipv faaux camv. Janx-Gikc waac korv-lienh hnyouv naaic gengh ndo nyei bun mbuo mangc taux oc. Janx-Gikc waac naaic gorngv chrestote. Janx nyei waac chrestote, Meiv Guoqv waac heuc kindness fai gentleness naaic maaih eix leiz gorngv wuotv ngau fai mau ndoqv njiec. Mbuo buatc ziex nyungc nyei oc, nyungc baav ga'naaiv naaic mv mau oc. Baac yie gorngv taux gorngv hnangv mbiauh nor, haaix dorv mbiauh jauh jiex naaic, ninh ngau gauh ndoqv gauh aiv deix. Haaix diuh hauv gauh hlang jiex nor, buatc ninh dueiv gauh ndaauv deix. Haaix zungh biouv oc, biouv-ndiangx buatc biouv gauh hlo deix nor, buatc biouv gauh dopv njiec deix. Maaih korv-lienh hnyouv naaic, Janx-Gikc nyei waac maaih eix leiz hnangv nor oc. Ganh wuotv ganh mau fai ndoqv njiec. Maaih hnyouv ndaauv fai hnyouv longx fai cingx daaih haih zoux longx nyei sic daaih korv-lienh. Mv baac naaiv naaic Tin-Hungh dongh korv-lienh mienh nyei hnyouv wuov dauh Tin-Hungh oc. Weic zuqc Tin-Hungh dongh korv-lienh mienh nyei Ziouv. Yiem Tidatc Sou ninh gorngv, mv baac mbuo nyei Njoux Ziouv Tin-Hungh bun cing ninh zoux longx yaac hnamv mienh wuov zanc, ninh njoux mbuo maiv zeiz weic mbuo zoux nyei haaix nyungc kuv sic, se weic Tin-Hungh ganh korv-lienh mbuo. Ninh longc Singx Lingh nzaaux mbuo, bun mbuo benx siang-yungz jiex daaih mienh. Ninh gorngv mbuo duqv njoux naaic mv zeiz gorngv weic zuqc mbuo zoux longx nyei sic, fai mbuo zic duqv, mbuo bietv duqv. Mbuo duqv njoux naaic weic zuqc Tin-Hungh korv-lienh mbuo, weic zuqc Tin-Hungh hnyouv ndaauv bun mbuo, weic zuqc ninh hnamv mbuo, oix bun mbuo maaih njien-youh, oix bun mbuo maaih baengh orn. Ninh hnyouv ndaauv bun mbuo daaih, ninh korv-lienh meih mbuo daaih, se daaih bun mbuo duqv njoux. Weic naaiv oc, mbuo oix zuqc zoux hnyouv ndaauv, oix zuqc hnangv nor wuotv njiec. Oix zuqc wuotv ganh mau fai ndoqv njiec. Maaih eix leiz gorngv, mbuo zuqc maaih korv-lienh hnyouv se benx yietc nyungc dongh Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Zuangv Tin-Hungh nyei, weic zuqc Tin-Hungh se zoux korv-lienh hnyouv nyei Ziouv. Se gorngv mbuo maaih korv-lienh nyei mienh nor, korv-lienh hnyouv nor, haih korv-lienh mienh nor, mbuo zuangv Tin-Hungh. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor. Sienx ninh nyei mienh oc, mbuo haih weic Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Mbuo haih zuangv ninh, haih zuangv ninh yiem ninh hnyouv oc. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv yiem Maigaa, yiem Mikaa mbuo mienh waac oc, 6 zaang 8 yiemc ninh gorngv, O baamh mienh aah! Ziouv zungv bun meih hiuv duqv haaix nyungc se longx nyei. Ninh yaac oix meih hnangv haaix nor zoux. Oix zuqc baengh fim nyei zoux, maaih hnyouv korv-lienh mienh. Yietc nyungc Tin-Hungh oix mbuo zoux naaic zuqc maaih hnyouv korv-lienh nor. Se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv maaih hnyouv korv-lienh nor, maaih hnyouv korv-lienh nor, maaih korv-lienh longx, maaih korv-lienh waaic oc. Hnangv nor nyei. Weic naaiv Ging-Sou ninh njaaux taux mbuo gorngv mbuo korv-lienh oix zuqc korv-lienh duqv zuqc. Hnangv nor korv-lienh duqv zuqc oc, korv-lienh duqv zuqc weic zuqc Ging-Sou njaaux taux mbuo oc. Yiem Ko^lin^to Sou ninh gorngv hnamv mienh maiv a'hneiv waaic nyei sic. Se gorngv mbuo buatc ninh mbuo zoux waaic sic oc, weic naaiv ninh mbuo gorngv taux maaih camv nyei, mbuo gorngv mbuo zuqc korv-lienh mienh nor. Hnangv nor nor mbuo cuotv mv maengx mingh buatc Janx oc, nanv jienv baaic gorngv oc, bun deix nyaanh yie oc. Meih mv hiuv duqv ninh mbuo zoux haaix nyungc mv baac mbuo zuqc korv-lienh mienh bun fai, fai mbuo mingh maaiz njuov bun ninh mbuo nyanc. Se gorngv mbuo zungv bun nyaanh ninh mbuo, deix baav ninh mbuo dorh mingh zoux waaic nyei sic. Se gorngv mbuo maaih buonc caux jienv ninh mbuo zoux. Weic naaiv mbuo zuqc korv-lienh duqv zuqc mbuo gorngv, O, mbuo hnyouv sie, oix nyanc haaix nyungc yie maaiz deix njuov bun mbuo. Mv zeiz gorngv cunv jienv nyaanh ninh mbuo, dangh ninh mbuo dorh mingh maaiz zoux ziex nyungc nyei hoic ninh mbuo. Zoux korv-lienh oc, maaih korv-lienh nyei hnyouv oix zuqc zieqv duqv oc. Mv daan hnangv, hnangv nor oix zuqc zieqv duqv Tin-Hungh se dongh korv-lienh wuov dauh. Se gorngv mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh zoux korv-lienh mienh wuov dauh Ziouv oc, mv maaih caux wuov dauh Tin-Hungh jiu tong, mbuo mv haih maaih nyungc korv-lienh hnyouv. Mbuo korv-lienh weic zuqc zuqc duqv longx oc. Yie hnangv nor zoux nor meih hnangv nor fai? Yie hnangv nor zoux nor hnangv nor buic duqv nyungc gong fai? Yie hnangv nor zoux nor mienh hnangv jangx taux haaix nyungc fai? Mienh hnangv nor gorngv taux yie fai? Fai mbuo korv-lienh mienh weic zuqc hiuv duqv mienh mv haih zoux nyungc bun mbuo. Liuz mbuo zoux bun mienh weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo maaih nyungc hnyouv, maaih nyungc biouv ziangh yiem mbuo nyei maengc. Weic mbuo maaih nyungc hnyouv haih hnamv taux mienh oc. Weic zuqc mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv, maaih Tin-Hungh nyei korv-lienh. Naaiv nyungc nyei oc, se gorngv mbuo zoux korv-lienh mienh fai zoux ziex nyungc weic mbuo ganh nza'hmien buonc nor, mbuo oix mienh gorngv, Ov, dauh mienh hnangv nor. Mv baac mbuo zoux weic Ziouv nor, mbuo bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc, bun mienh taaih Ziouv. Weic naaiv mbuo maaih nyungc hnyouv naaiv jienv bun mbuo. Baulo ninh gorngv ninh maaih noic diev weic Ko^lin^to jiu-baang. Yiem 2 Ko^lin^to Sou 6 zaang 6 yiemc gorngv, Yie mbuo zoux cing-nzengc nyei, maaih wuonh zaang, maaih noic nyienz duqv, zoux longx bun mienh, maaih Singx Lingh yaac za'gengh hnamv mienh, ziouc bun cing yie mbuo zoux Tin-Hungh nyei bou. Mienh cai gorngv Baulo mv zeiz Tin-Hungh nyei bou hnangv. Mienh gorngv doqc Baulo, gorngv Baulo nqemh Baulo zoux naaiv zoux wuov. Ninh gorngv, Yie mbuo zoux cing nyei, yie mbuo korv-lienh nyei, yie mbuo korv-lienh ninh mbuo daaih, yie mbuo se daaih mbuox ninh mbuo taux kuv fienx nyei jauv. Maaih camv nyei yiem mbuo nyei maengc naaiv hnangv nor, ziex nzunc naaic. Maaih ziex nyungc weic zuqc mbuo oc, mbuo zoux nyei zoux haaix nyungc mbuo zoux dongh mbuo zoux nyei. Ging-Sou ninh gorngv mengh nyei oc, mbuo zoux nyei weic zuqc mbuo korv-lienh, weic zuqc Tin-Hungh korv-lienh mbuo. Mbuo duqv njoux weic zuqc Tin-Hungh korv-lienh mbuo. Mbuo zoux nyei weic zuqc mbuo korv-lienh. Korv-lienh maaih eix leiz gorngv mbuo wuotv ganh mau fai ndoqv njiec. Mbuo mv hnamv taux mbuo ganh nza'hmien buonc oc. Weic naaiv maaih ziex nyungc gorngv taux korv-lienh nyei jauv oc. Korv-lienh jiez gorn mbuo buatc nyei oc, korv-lienh jiez gorn yiem Tin-Hungh, njiec daaih liouc taux mbuo nyei maengc, njiec daaih yiem nitv fatv mbuo nyei deix dorngx, yiem mbuo nyei hmuangv doic, jiex mingh taux ga'hlen nyei doic, naaic hnangv nor mingh. Da'yietv nyungc mbuo buatc taux naaic gorngv taux hnamv oc. Da'nyeic nyungc mbuo buatc maaih njien-youh baengh orn. Da'faam nyungc mbuo buatc maaih ziex nyungc nyei oc, maaih noic diev, maaih korv-lienh hnyouv. Naaiv ih hnoi mbuo mangc taux da'luoqc nyungc oc, benx da'faam nyungc ih hnoi. Singx Lingh ziangh nyei biouv se zoux longx nyei sic. Zoux longx nyei sic naaiv yietc nyungc jienv haic bun taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc. Weic zuqc bun mbuo mangc taux Janx-Gikc waac ninh gorngv taux gorngv agathosune, Janx nyei waac naaiv hnangv nor gorngv oc, buangv nzengc longx nyei sic. Naaiv mv zeiz gorngv longx hnangv, mv dauh mienh naaiv ninh maaih buangv nzengc longx nyei sic. Buangv nzengc longx nyei sic naaic mv daan gorngv ninh simv nqoi orqv nyei jauv. Mv daan gorngv ninh simv nqoi orqv nyei jauv oc, simv nqoi waaic nyei sic hnangv, mv baac ninh maaih hnyouv zoux longx nyei sic. Sienx Tin-Hungh mienh naaic yietc nyungc mbiuv fai yietc nyungc biouv fai bun mbuo mangc taux naaic maaih hnyouv zoux longx nyei sic. Haih zoux longx nyei sic weic zuqc ninh maaih longx nyei hnyouv, maaih longx nyei hnyouv weic zuqc Singx Lingh zoux gong yiem ninh nyei maengc, weic zuqc ninh duqv zipv Yesu daaih, weic zuqc Singx Lingh fioux ninh nyei maengc, fioux ninh hnyouv benx cing-nzengc daaih. Ndiangx maiv haih ziangh longx nyei biouv, se gorngv ndiangx mv benx naaic. Biouv haih cuotv duqv longx oc, weic zuqc mv diuh ndiangx longx. Biouv haih hinc ndiangx bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Zoux longx nyei sic naaic jienv bun mbuo oc. Ging-Sou ninh gorngv, Zuangx gorx-youz aac, yie hiuv dingc meih mbuo za'gengh longx haic, aengx maaih nyungc-nyungc wuonh zaang, laanh yaac njaaux laanh. Lomaa Sou 15 zaang 14 yiemc. Zoux longx nyei sic naaic jienv bun mbuo oc, zoux kuv sic, weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih zoux nyungc sic. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo haih hiuv duqv cing gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh weic zuqc buatc mbuo zoux nyei sic. Zinh ndaangc dongh mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei sic, mbuo ei oc, mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh ziangh hoc, mbuo ei mbuo ganh hnyouv hanc zoux ziex nyungc orqv nyei sic. Mv baac yiem mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo haih zoux longx nyei sic weic zuqc Singx Lingh zoux gong tong taux mbuo nyei maengc. Cuotv liuz naaic mbuo buatc maaih dauh baav mienh ninh mbuo oix zoux longx sic, ninh mbuo laengz ziex ziepc nzunc aqv. Mv nzunc bun qangx yie maah, bun qangx yie maah. Yie hiuv duqv dauh mienh nor, ninh laengz duqv 10 nzunc aqv bun ninh auv. Ninh gorngv mbuox ninh auv, Bun nzunc qangx yie, bun nzunc qangx yie 10 nzunc mbuox ninh auv oc. Ninh auv gorngv, Meih laengz duqv 10 nzunc aqv, meih waac mv maaih waac, mv maaih ndie mi'aqv. Haaix zanc naaic baac meih zoux nor, ninh gorngv, Yie laengz zoux longx, yie laengz zoux longx oc. 10 nzunc mv baac ninh corc mv yienc, weic zuqc ninh oix yienc nyei, mv baac ninh mv haih yienc, weic zuqc ninh mv zeiz bun Singx Lingh yienc ninh yiem gu'nyuoz cuotv, weic zuqc ninh hnamv jienv ninh yienc nyei ga'nyiec zoux, yienc i ziex hnoi ninh hnangv nzuonx mingh zoux loz nyei sic mi'aqv. Liuz mv hiuv duqv hnangv nor zoux oc. Yie mbuo gorngv mbuox ninh, Meih zuqc bun Singx Lingh gunv jienv meih hnyouv, gunv jienv meih maengc, yiem gu'nyuoz se haih yienc cuotv. Kungx longx nyei sic yiem gu'nyuoz oc, liuz se haih hinc cuotv nyei ga'nyiec. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux, bun mbuo gorngv taux Ging-Sou ninh gorngv taux naaiv, zoux longx nyei sic se benx yietc nyungc Singx Lingh ziangh nyei biouv. Ging-Sou ninh gorngv, weic zuqc yiem njang cuotv nyei sic fai cuotv nyei se nyungc-nyungc longx nyei, horpc nyei caux zien nyei sic hnangv. E^fe^so Sou 5 zaang 9 yiemc. Ninh gorngv oc, se gorngv longx nyei sic naaic, yiem Tin-Hungh bun daaih hnangv. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh naaic, mbuo haih zoux nyungc baav longx nyei lorqc, mv baac mbuo hnamv taux mbuo ganh nza'hmien buonc, Yie zoux longx bun mienh, mangc gaax dingc hnoi ninh hnangv naaiv zoux haaix nyungc bun yie. Mv baac se gorngv naaiv nyungc naaiv, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh maaih Singx Lingh zoux gong nor, mbuo zanc-zanc oix hnamv zoux longx nyei sic. Mv gunv gorngv mienh mv haih zoux haaix nyungc bun mbuo oc. Naaiv nyungc jienv bun mbuo duqv caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh nyei mienh oix zuqc zoux longx nyei sic, zoux horpc nyei sic, zoux zien nyei sic. Mbuo mienh waac naaic mv gaux, gorngv zoux longx nyei sic naaic mv gaux. Janx-Gikc nyei waac ninh gorngv taux gorngv oix zuqc zoux longx nyei sic, zoux horpc nyei sic, zoux zien nyei sic. Maaih leiz gorngv mbuo nyei maengc naaic oix zuqc hinc mv deix jauv dongh yiem mbuo sienx Tin-Hungh daaih Singx Lingh zoux gong, manc-manc yienc jienv mingh oc. Mbuo jiez gorn zuqc baeng miev yiem mbuo nyei ndeic, baeng ziex nyungc, zorc ziex nyungc, da'hnangv mbuo zoux ndeic nor, dauh hnyangx zuangx mv longx oc, dieh hnyangx mbuo zuqc baeng, zuqc an buonc, zuqc an wuom, an duqv horpc daaih bun ninh mbuo haih longx. Zoux longx nyei sic benx nyungc jienv haic nyei biouv bun taux mbuo, weic zuqc Tin-Hungh za'gengh longx haic bun mbuo. Tin-Hungh za'gengh longx haic bun mbuo. Mbuo zoux longx nyei sic benx sienx Tin-Hungh mienh nyei yietc nyungc biouv fai yietc nyungc Singx Lingh zoux tong bun mbuo, bun mbuo zuangv Tin-Hungh. Dongh zoux longx nyei sic oc, weic zuqc mbuo zuangv zoux longx nyei gorn. Zorqv Tin-Hungh naaic benx zoux longx nyei gorn, benx korv-lienh nyei gorn, benx hnyouv ndaauv nyei gorn. Mbuo zoux deix naaiv weic mbuo zuangv ninh hnangv. Zoux kuv sic benx yietc nyungc oc, mbiuv gorngv mbuo benx sienx Tin-Hungh nyei mienh. Yie gorngv taux gorngv maaih haaix dauh mv oix mienh zoux longx bun mbuo oc? Maaih dauh mienh zoux longx bun mbuo nor, ziex ziepc hnyangx ziex laaic lauh mbuo yaac jangx duqv nyei. Weic naaiv jienv nyei oc, mbuo mouz laanh mienh mbuo zuqc hnamv taux mbuo ganh, mbuo hnangv naaiv zoux longx bun mienh. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo mv daaih hnamv taux mbuo ganh nza'hmien buonc mangc gaax, mbuo hnangv naaiv laanh zoux longx bun laanh. Singx Lingh ziangh nyei biouv oc, mbuo buatc taux hnamv, njien-youh caux baengh orn jiex daaih. Ih hnoi mbuo buatc taux ninh gorngv taux gorngv Singx Lingh ziangh nyei biouv bun mbuo maaih noic, maaih hnyouv korv-lienh mienh, maaih zoux longx nyei sic. Mv zeiz zoux longx sic weic mbuo ganh oc, mv baac weic Singx Lingh zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc, mbuo haih liouc bun taux diqc dauh mienh. Mv zeiz weic mbuo ganh. Tin-Hungh dongh maaih noic zuov mbuo, bun mbuo haih nzuonx daaih sienx kaux ninh wuov dauh. Sienx ninh nyei mienh oix zuqc maaih noic bun taux ganh dauh mienh, maaih noic diev dongh mbuo buangh zuqc nyei sic, maaih noic diev zuov Tin-Hungh. Mv daan hnangv, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc oc, maaih mienh hoic fai ni, maaih naanc zingh, maaih kuonx naanc, maaih kouv naanc, mbuo piatv ndutv weic zuqc mouz laanh mienh buangh camv jienv mingh yiem naaiv seix zaangc. Mbuo zuqc maaih noic diev. Cuotv liuz Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc oc, aqc duqv bun mbuo nyei, aqc duqv bun mbuo maaih maengc maaih nyungc biouv ziangh. Mienh camv haic ninh mbuo oix ziangh nyei, maaih camv nyei maaih ziex nyungc hoic nyei. Mv baac yie gorngv maaih korv-lienh hnyouv, maaih hnyouv zoux longx naaic, cuotv liuz Singx Lingh zoux mbuo mv haih goiv zoux cuotv. Mbuo haiz gorngv dauh mienh naaic zoux longx deix lorqc, mv baac mbuo mangc taux maaih ziex dauh mienh mbuo haiz taux gorngv dauh mienh naaic zoux longx nyei, nqa'haav mbuo hiuv duqv zien daaih mv zeiz hnangv nor. Singx Lingh zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc bun mbuo haih ziangh biouv, cuotv biouv daaih bun mbuo haih ziangh weic bun ndiangx, bun Tin-Hungh nyei mbuox haih duqv njang-laangc weic ninh nyei mengh, weic ninh nyei mengh dauh. Mv zeiz gorngv, o, weic norm jiu-baang oc, zeiz lorqc, mbuo zuqc goux jienv jiu-baang nyei mbuox, goux jienv jiu-baang nyei mengh, goux jienv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mv baac nyungc-nyungc mbuo zoux naaic gorngv mingh gorngv daaih, ninh mbuo daaih gorngv taux mbuo nyei Ziouv hnangv. Weic naaiv jienv nyei oc, mbuo zuqc aengv mbuo nyei Ziouv. Weic naaiv mbuo zuqc ziangh nyungc biouv, bun mienh haih buatc haih zieqv duqv gorngv meih gengh zuangv meih nyei Zaangc Diex, gengh sienx Tin-Hungh mienh gengh hnangv nor. Yesu gorngv, se gorngv meih ziangh jienv yie, meih ziouc ziangh biouv gitv. Ziangh jienv ninh se ei jienv ninh nyei waac, bangc jienv ninh, bangc kaux Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zanc-zanc bangc, mbuo bun Tin-Hungh nyei waac buangv nzengc mbuo nyei maengc. Hnangv yie gorngv nor, biouv naaic mv zeiz ziangh daaih weic nzueic, ziangh daaih weic nyanc. Mbuo maaih mv deix biouv nor, korv-lienh nyei hnyouv. Mv zeiz Tin-Hungh bun yie maaih korv-lienh hnyouv gaux mienh, mv zeiz oc, bun meih haih korv-lienh mienh. Tin-Hungh bun meih maaih noic nyei mienh, mv zeiz gorngv, o, maaih noic nongx haaix, maaih noic bun taux mienh, maaih noic zuov. Tin-Hungh bun meih maaih hnamv, oix zuqc hnamv mienh. Tin-Hungh bun meih maaih baengh orn oc, oix zuqc gorngv baengh orn nyei waac, zoux baengh orn nyei sic. Deix zungv naaiv weic taux nuqv taux Tin-Hungh nyei jauv oc, mv zeiz weic meih. Mv maaih haaix dauh zuangx biouv daaih an ndau mangc, zuangx daaih weic nyanc. Weic naaiv mbuo nyei mv deix biouv Tin-Hungh zuangx yiem mbuo nyei maengc naaiv weic longc tengx taux mbuo nyei jiu-baang mienh. Se gorngv maaih dauh mienh mv maaih noic deix, mbuo maaih noic deix, mbuo gorngv, o, oix zuqc suonc hnyouv, bungx hnyouv Tin-Hungh maah. Mbuo gorngv nyei waac naaic tengx gorx mienh oc. Nzunc baav naaic mbuo buangh zuqc sic daaih naaic mbuo hnamv tong liuz naaic mbuo nzauh oc. Mv baac maaih dauh mienh gorngv, o, mv dungx nzauh, bungx hnyouv Tin-Hungh. Gorngv yietc joux waac hnangv tengx duqv mbuo gorx weic zuqc Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv. Baav mbuo buangh zuqc namx hnyouv sic, haaix jangx mienh mv hnamv mbuo, gorngv, o, Tin-Hungh hnamv mbuo nyei, gorngv yietc joux waac hnangv tengx duqv mbuo gorx. Hnangv mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih. Meih se hnamv mienh nyei gorn. Meih se bun yie mbuo maaih baengh orn, bun yie mbuo maaih njien-youh wuov dauh Ziouv. Zaangc Diex, meih dongh korv-lienh mienh wuov dauh Ziouv. Meih dongh maaih noic bun taux yie mbuo maengc wuov dauh Ziouv. Zaangc Diex, mv daan hnangv, Zaangc Diex, meih dongh hnyouv ndaauv dauh Ziouv, Zaangc Diex. Zaangc Diex, nyungc-nyungc se yiem meih daaih, meih se zoux gorn, Zaangc Diex. Cuotv liuz yie mbuo maaih jiu tong, cuotv liuz yie mbuo maaih yiem meih caux meih jiu tong, yie mbuo mv haih zoux cuotv haaix nyungc. M'daaih hnangv dienx nor, maaih dienx yie mbuo kuotv, yie mbuo njongc, mv baac yie mbuo mv dorh ga'naaiv mingh baqv jienv, mv haih tengx diuh nyungc yie mbuo. Zaangc Diex, mv haih tengx duqv tunyuqv fai ni, mv haih tengx duqv dang fai ni, mv haih tengx duqv cell phone fai ni. Zaangc Diex, nyungc-nyungc yie mbuo zuqc baqv jienv bangc kaux meih nyei qaqv. Yie mbuo laengz zingh oc, Zaangc Diex. Yie mbuo hiuv duqv mouz laanh mienh yie mbuo yiem naaiv mienh, mouz laanh mienh yie mbuo qiemx zuqc meih tipv yie mbuo nyei hnamv, tipv hnamv mienh, tipv maaih baengh orn nyei jauv, tipv maaih njien-youh, tipv maaih noic, tipv maaih hnyouv ndaauv, tipv korv-lienh mienh, tipv zoux longx bun mienh nyei jauv, Zaangc Diex. Tov meih tipv yie mbuo mouz laanh mienh, yie mbuo jiu-baang mienh oc, Zaangc Diex. Yie hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov mbuo zungv jiez sin daaih mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac, mbuo za'gengh laengz zingh Tin-Hungh hnangv weic zuqc mv deix zungv naaiv mbuo ganh, fanh mbuo gorngv mbuo ganh haih zoux nor, mbuo hiuv duqv mbuo za'gengh piatv ziex nzunc nyei. Mv baac weic Tin-Hungh nyei Singx Lingh nyei qaqv yiem mbuo maengc, mbuo za'gengh haih biux mengh mv deix zungv. Hnangv nor mbuo daux gaux, weic mbuo daux gaux nyei waac bun nyei mauv yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo haih bun mbuo nyei hmuangv doic, bun mbuo haih bun mbuo nyei laangz zong doic, mbuo haaix dauh buatc mbuo, ninh mbuo haih hiuv duqv gorngv weic zuqc Tin-Hungh nyei gong zoux gong yiem mbuo maengc, mbuo cingx daaih haih biux mengh mv deix zungv oc. Oix zuqc korv-lienh mienh, zoux longx bun laanh. Oix zuqc guangc laanh zoux dorngc laanh nyei sic. Oix zuqc zoux nyungc-nyungc fih hnangv Ziouv Tin-Hungh, longc Giduc guangc meih mbuo nyei zuiz-nin. Laanh horpc zuqc hnangv nor, hnangv ganh nyei muoz-doic, horpc zuqc tov fuqv bun oix mbuo nyei mienh. Haaix dauh njien-youh nyei, yaac caux ninh njien-youh. Haaix dauh hnyouv nzauh nyei, yaac caux jienv nzauh. Haaix nyungc nzienh nyei sic, haaix nyungc horpc taaih nyei, baengh fim cing-nzengc nyei, horpc zuqc hnamv nyei. Maaih mengh dauh longx nyei, puix duqv mienh ceng nyei. Naaiv yietc zungv oix zuqc zanc jienv yie hnyouv. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv yiem mbuo baaux nyei nzung, weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuoqc mbuo nzuonx daaih. Mbuo laanh laanh mienh haih buoqc zaangc Ziouv yiem mbuo fongc horc nyei. Mbuo haih fongc horc mbuo nyei ziangh maengc, weic zuqc Ziouv bun maengc mbuo ziangh. Mbuo oix zuqc ziangh weic ninh, weic zuqc Yesu Giduc daic weic mbuo, mbuo zuqc ziangh weic ninh. Mbuo haih fongc horc mbuo nyei zingh ginx. Mbuo haih ziangh puix sienx Giduc nyei mienh. Mbuo yaac haih fongc horc mbuo nyei ziangh hoc, dongh Tin-Hungh bun mbuo maaih nyei ziangh hoc. Mbuo laanh laanh mienh maaih ziangh hoc fih hnangv, mv baac mbuo mv laanh laanh mienh longc ziangh hoc fih hnangv. Weic naaiv mbuo maaih ziangh hoc fih hnangv nyei, mv baac mv maaih laanh laanh mienh longc duqv horpc. Weic naaiv mbuo haih fongc horc Tin-Hungh mbuo nyei ziangh hoc weic mbuo longc duqv horpc ziangh hoc. Mbuo yaac haih fongc horc Tin-Hungh mbuo nyei zingh nyeic, zingh nyeic dongh Ziouv ceix bun mbuo nyei, mbuo haih longc zoux Ziouv nyei gong. Mbuo yaac haih fongc horc zinh nyaanh bun Tin-Hungh, dongh Ziouv ceix nyei fuqv bun mbuo nyei maengc, bun mbuo maaih qaqv, bun mbuo maaih gong zoux nyei nyungc-nyungc. Mbuo haih fongc horc bun Ziouv weic bun Ziouv nyei gong haih jangv jienv mingh, bun mbuo maiv daan kungx duqv haiz kuv fienx hnangv, bun mbuo haiz liuz kuv fienx mbuo gengh haih dorh mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc. Tov Ziouv bun meih mbuo maaih qaqv, haih maaih banh zeic, haih ei jienv Ziouv nyei za'eix zoux. Dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh ni, Tin-Hungh hnamv haic meih mbuo. Ninh hnangv nor hnamv meih mbuo. Ninh hnamv haic meih mbuo. Ninh bun ninh nyei ndoqc Dorn njiec daaih daic weic meih mbuo. Se gorngv haaix dauh sienx kaux ninh nyei Dorn, maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc hnangv nor gorngv. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv nor sienx Yesu? Ging-Sou ninh mengh nyei gorngv taux gorngv, se gorngv meih mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih mbuo ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou 10 zaang 10 yiemc. Maaih deix yiem hnyouv hnamv gorngv, yie zoux ziex nyungc waaic nyei sic, zoux ziex nyungc orqv nyei sic, yie hnangv naaiv haih puix duqv, yie hnangv naaiv haih bietv duqv Yesu njoux yie? Ging-Sou ninh yaac dau taux naaiv mengh mengh nyei. Ninh gorngv, meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun meih mbuo nyei zingh nyeic. E^fe^so Sou 2 zaang 8 yiemc. Ging-Sou mengh nyei njaaux taux gorngv mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo mv haih bietv mv duqv Tin-Hungh. Mv baac mbuo duqv sienx liuz nyei mienh ni oc, se gorngv mbuo sienx liuz nyei mienh, mbuo zuqc hnangv nor ziangx. Mbuo zuqc zuov, zuqc ging jienv hnyouv zuov jienv Ziouv, weic zuqc Ziouv maaih hnoi ninh aengx daaih dorh mbuo. Mbuo zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo zuqc ziangh, mbuo zuqc zoux kuv sic yiem mbuo nyei maengc, zoux dang njang yiem mbuo nyei maengc, ziux taux yiem hmuangx nyei mienh, bun mienh haih zieqv duqv gorngv haih taaih mbuo nyei Zaangc Diex. Mv daan naaiv hnangv oc, bun Zaangc Diex nyei mbuox haih duqv njang-laangc. Tov Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv, maaih banh zeic, haih ei jienv Ziouv za'eix zoux, bun mbuo nyungc-nyungc mbuo zoux nyei, bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.